Hello. Jesu Khazih sungah kong it sanggam u le naute vekpi in ah nitak pha. Worship te nuam i sa hia guai? Tuni service limlim pen a lamdang takin ah Kha Siangtho in eite laizangah na hong semsa ing ei. Worship te ta leh, Sia Khualte ahi ta leh, Kam Mangte hong lasak tawh bang hi leh, kei thugen ding pen maw, kizom mahmah sa ing ei. Jesu kiang i zut nak leh aman ah hong damsak ding hi. Amen. A masa pen in ah, ei teng hun hoih hun nuam, hun manpha, hun kilawm, hun limci hong ngahsak i biakpa Pasian tungah lungdam i ko nuam masa hi. A nihna ah hih bang danin ah thu kong gen theih nadin ama Satan ahi hong pia Sia Khaino, Doctor Khaino tungah lungdam ing. Tua bek tham lo in ah Pa Kim in zong phalna hong pia thuah lai manin ah amaute nih tungah lungdam ing. Topan a tate gel thupha hong piaksak semsem ta hen. A thumna ah, nasep dih hi ta leh maw tawh, sum le pai tampipi bei a, gimpipi tawlpipi a, vai tampi nusia, sangkahte bang le tawlnga khihthiat hun, tua teng khempeuh nusia in ah Pasian na itna uh tawh nong pai tantanna hangin ah lungdam ing. Topan mimal kim khat ciat pilna, cimna, melhoihna, ngaihbanna thupha hong pia semsem ta hen. Thum mite adingin vantung gam pen innpi ding hi a, ahi zongin i tupna, i gawl taktak ahih leh pen Jesu Khazih lim le mel i sut semsem ding ahi hi. Kha sung nuntakna zong pianthakna pen kongkhak lutna, kongkhak sung lutna hi pana a lamtawp hi nai lo hi. I lamtawp taktak ding pen Jesu Khazih i neih bang lungsim, Jesu Khazih i pianzia lungsim i neih ding ahi hi. Galati a lian 4 a neu 19na sungah sawltak Paul in, ka taneute aw, note sung pan Khazih lim hong piankhiat theih matengin nausuak ding bangin gimna ka thuak hi, na ci hi. Tua bek tham loin Roma lian 8 a neu 29na sungah zong, ei thum mite pen ama tapa tawh kisun dingin teelkholhsa ci-in na gen a, tua banah Korin nihna lian 3 a neu 18na sungah zong Kha Siangtho in amah Jesu tawh kibang dingin hong bawlpha na ci hi. Eite upna pen vangam i tun liailiai nak le phazo cih ciang bek hi ningniang lo in ah, mite i nuntakna hong en uh ciangin Jesu tawh a kithuah ngei mite, Jesu tawh a kikhawl khin mite cih bangin a hong muh theih ding uh pen i lunggulh pen le i tupna lian pen ahi hi. Tua dingin ah piangthak cih ciang bek kicing lo a, Khazih nungzui taktak i suah ding kisam hi. Tuni Mission Sunday ah bang thu lungngai khawm leng ut ka hi hiam cih leh, Jesu, mission nasepna a muibunsak thei ding thu lungngai khawm leng i ut hi. Mission nasepna a muibut theih nading ah ministry, pawlpi, pawlsung a cidam kul hi. Pawlsung pawlpi a cidam theih nading thum mi, pawlpi mi, mimal kam khat ciat in ah Jesu Khazih lim le mel i sut semsem ding kisam hi. Tua ahih manin ah Jesu Khazih lim le mel i sut semsem theih nading thu lungngai khawm leng i ut hi. Tuni in ah i lungngaih khop ding ah Lai Siangtho kong teel ahih leh Mate a lian 18, a neu 21 pan 35. A neu 21. Mate a lian 18, a neu 21 pan 35. Tua khit ciangin ama kiangah Peter hong pai a, Topa aw, ka sanggampa in ka tungah hong khialh leh bangzah vei ka maisak ding hiam? Sagih vei dongin ka maisak ding hiam? A ci hi. Jesu in, sagih vei dongin na maisak in kong ci kei hi. 70 mun sagih vei dongin maisak in kong ci hi. Tua ahih manin vantung kumpigam in a nasemte sumsazian a sittel nuam kumpipa tawh kibang hi. Amah in sumsazian a sit laitakin talent 10000 a ba a bapa khat ama kiangah hong paipih uh hi. Amah in a leiba loh zo lo ahih manin a pu in amah le a zi a tate a kipan a neihsa khempeuh zuak a, a leiba a loh nadingin thu a pia hi. Tua ciangin tua nasempa zong boksuk kumpipa mai-ah bokin, Pu aw, hong ngak keikai lai in, a vekpi-in nang kong loh ding hi, a ci hi. A topa in tua nasempa khasiathuaisa ahih manin a leiba teng maisakin a khah hi. Tua nasempa paikhia a, ama sum denarius 100 a ba a lawm nasem dang khat tawh a kituak hi. Amah in tuapa manin gawlmek a, nong sumbat hong lo in, a ci hi. A lawm silapa zong a khephungah bokin, hong ngak keikai lai in, a vekpi-in nang kong loh ding hi, ci-in a thum hi. Ahi hangin tuapa in mang zo lo a, a leiba khempeuh a loh khit mateng a lawmpa thong sungah a khum hi. A lawm nasem dangte in tua thupiang teng a theih uh ciangin lungnuam het lo uh a, a pu uh kiangah pai-in thupiang teng a ko uh hi. Tua ciangin a pu in tua pa samsak a, "Nang a gilo nasempa aw, nang nong thum manin nang kong maisak hi. Nang kong hehpih bangin na lawm nasempa na hehpih ding kilawm hi lo ahi hiam?" a ci hi. A pu heh lua ahih manin a leiba khempeuh a loh khit matengin mi bawlsiate khut sungah tua nasempa a ap hi. Note in zong na sanggampa nang tunga a hong khialhnate na lungsim panin na maisak kei leh vantunga a om ka Pa in tua mah bangin nang tungah a hong bawl ding hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal i tanciat adingin Topa in thupha hisak ta hen. Thu ngen ni. Itna, vangliatna, minthanna, ukzawhna sangpen tawh kidim a nungta tawntung kong biak Topa Pasian, tuni-in nangma thute kigen dingin hun nuam hun manphate nong piak manin ka lung uh dam hi. Tua bek tham loin tuni-in kei a gen ding pa mahmah zong ka kam ka mukte sathau nilhsak inla, a za ngai ding mi khat, mimal kim khat ciat ka lungsim kongkhakte honsak inla, na Kha Siangtho in kote tawh kidim a nong ompih a nong makaih ding lunggulhin a nungta tawntung ka Topa Jesu Khrist a min suan thu kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. Hih i Lai Siangtho mun kong simna mun pen Lungdamna Gospel bu, bu dangte a om lo, Matthew sung bek a om, Mark sungah zong a om lo, Luke sungah zong a om lo, John sung zong a om lo. Matthew sung bek a om passage khat hi-in, a beisa Khristiante, tuhun tulaitak Khristiante, mailamah hong pai lai ding Khristiante adingin i Khristian nuntakna ah a thupi mahmah le a kisam mahmah passage khat hi cih gen nuam masa hi hang. I theihsa mah bangin hih Matthew bu pen, Matthew in AD 50 kum kim pawlin Matthew in Lai Siangtho lui sunga a kigen kholsa thu khempeuh, Jesu in tangtungsak taktak ahihna thu le Jews mite in Jesu pen Messiah taktak hi cih a tel theih nading uh deihna tawh a gelh ahi hi. A neu 21na den a i simna ah, tua khit ciangin cih kammal tawh na kipan hi. Matthew a lian 17 a neu 24na ah lehtai kik pak lehang, Topa Jesu le a nungzuite Capernaum khua sung hong tung uh ahihna kimu thei hi. Tua ahih manin hih tuni-in ah i lungngaih khop ding passage pen Topa Jesu in hih a gentehna mun, a genna pen Capernaum khua ahihna kimu thei hi. Tua banah a lian 18 a neu 1 panin ah 5na kikal et ciangin nungzuite in vantung kumpi gam sungah kua lian pen ding hiam ci-in Topa Jesu kiangah dotna le Topa Jesu in vantung gamah a lian pen ahi dingte omzia a na hilh kikna kimu thei hi. Tua khit ciangin a neu 6 pan a neu 9na kikalah mi khatpeuh in naupang khat a puksak sangin a ngawngah an gawina suang khihin tuipi sungah kikhia leh ama dingin hoihzaw ahihna thu Topa Jesu in a hilhna kimu thei a. Tua khit ciangin ah a neu 10 panin ah 14na i et ciangin mi khat in tuu 100 nei dingin tua 100 a neihte sung panin khat mang leh 99te nusia a, tua a gammang khat a zong dingin mual tungah paito lo ding ahi hiam cih bangin Topa Jesu in a thuhilhna kimu hi. Tua khit ciangin ah a neu 15 pan a neu 20 kikal i et toh tak ciangin mi khatpeuh in i tungah khialhna hong bawlkhak ciangin va genpih dingin ah hong mannop leh en a zo, hong mannop kei a leh teci nih le khat le nih paipih dingin ah a hong mannop kei lailai leh pawlpi mite tungah ap ding. Pawlpi mite gen zong a mannop kei a leh siahdongte, lawkite, Pasian um lote banga omsak ziau ding, thum lo mite banga sim ziau ding cih bangin Topa Jesu in thu a na hilh deudau khit ciangin Peter Jesu kiangah hong pai a, dotna dong dingin hong pai ahi hi. A tomin gen leng hih passage pen Capernaum khua sungah Topa Jesu in a nungzuite tungah a thuhilhna pana hong pai ahi hi. Hih i passage i verse tawpna ah Topa Jesu in hih bangin thukhupna na nei hi. Note in zong na sanggampa nang tunga a hong khialhnate na lungsim panin na maisak kei leh vantunga a om ka Pa in tua mah bangin nang tungah a hong bawl ding hi, a ci hi. Hih lai-ah i Topa Jesu in thum lo mite le Pasian kikala mawh kimaisakna thu a gen nuam hi loin, piangthak ing a kici, biakinn a paipai, Lai Siangtho a simsim thum mi, nang le kei a lamlam a diangte kikalah mawh kimaisakna thu hong gen nuam hi zaw hi. Bang hang hiam cihleh Peter in "My brother, ka sanggampa" cih kammal na zang hi. Lai Siangtho Thuciam Thak sungah a diakdiakin Sawltak a lian 1 a neu 15 pan 16na sung et ciangin ah sanggam cih kammal pen thum mi khat le khat i kikala kizang kammal ahihna kimu thei hi. Tua ahih manin sanggampa, sanggam cih kammal a deihna in ah fellow believer, ka thuppih mipa a cihnopna ahi hi. I Topa Jesu in piangthak ing a kici thu-um mite lakah bangzah takin mawhna kimaisak huai hiam ci-in a hong hilhna thute lungngai khawm ni. Tuni in ah hih passage tungtawn in ah bang thulu hong pia nuam ka hi hiam cih leh ciangtan om lo mawhmaisakna, ciangtan om lo mawhmaisakna. Hih thulu nuai-ah thulu neu li kong koihsuk lai a, khatna ah mawhmaisakna thu dotna le dawnna. Mawhmaisakna thu dotna le dawnna, a neu 21 pan 22. Peter in Jesu kiangah mawhmaisakna thu telcian taktak nai lo le lunghiangna nei lai ahih manin a dong dingin Jesu kiangah hong pai-in, Topa aw, ka sanggampa in ka tungah a hong khialh leh bangzah vei ka maisak ding hiam? Sagih vei dongin ka maisak ding hiam? a ci hi. Sagih vei dongin ka maisak ding hiam? I subpoint khatna dingin ah Peter in ciangtanna tawh mawhmaisakna thu dong. Peter in ciangtanna tawh mawhmaisakna thu dong, a neu 21. Jews biakna makai rabbi-te i hilhna tawh kizui-in ahih leh mawhmaisakna pen thum vei ciang dong bek maisak theih ding ahi hi. Peter in tua zah i a zah khat khit ah khat beh tapto thua lai-in sagih vei dong ci-in dotna dong hi. Ama ngaihsutna bel, ama dotna pen, Peter, thupi mahmah cei, na lungsim hoih ei. Kei tawh kithuah mah dingin phamawk cei Peter, ci-a Topa Jesu in a dawng kik ding sai le kilawm hi. Ahi zongin Peter buaina taktak ahih leh mawhna maisak ding hi masa lo a, itna sungah ciangtanna a nei nuam hi zaw leh kilawm hi. Ama ngaihsutna ah ama khialhna kimu loin a sanggampa khialhna bek mu ahih manin mawhmaisakna ah ciangtanna a nei ahi hi. A taktakin ci lehang itna in a ukna munah mawhmaisakna in ciangtan nei lo hi. Itna in a ukna munah mawhmaisakna in ciangtan nei lo hi. Hih mawhmaisakna tawh kisai-ah ciangtan neihna hong piankhiatna pen Rabbi-te in Lai Siangtho a khiatna, a khiatkhialhna uh pan hong kipan ahi hi. A hangin ah Amos a lian 1 a neu 3, 6, 9, 11na sungah i et ciangin Pasian in ah Damascus-te, Gaza-te, Edom-te thum vei, li vei bang a khialhna hangin amaute dan piak ding ka hawl kik kei ding hi, na ci hi. Hih Lai Siangtho munte bulphu a Pasian in zong mawhna thum vei ciang dong bek maisak zo ahih leh mihingte in zong Pasian sang a tamzaw in kimaisak thei lo ding hi cih bangin na ngaihsun khial uh hi. Tua bek tham loin Rabbi Josh ben Hanina in zong na vengte khatpeuh in nang tungah khialhna a hong bawl khak ciangin thum vei sangin a tamzaw maisak kei in cih bangin na hilh liang hi. Tua bek tham loin ah Rabbi Josh ben Jehuda in zong mi khatpeuh in khialhna hong bawl khak a, a hong thum kik ciangin khat veina maisak, nih veina zong maisak, a thum veina zong maisak lai, a li veina ciang maisak nawn peuhmah kei un cih bangin ah Jews mite kiangah na gen liang hi. Peter dotna pen zong hih a tungah i gensa Rabbi-te, biakna siate i thuhilhkhialhna tungtawn a hong pai ciangtanna mah hi-in hehpihna pana hong paikhia mawhmaisakna hi lo hi. Peter in mawh kimaisakna pen Pasian hehpihna bek tawh a kingah zo ahih lam na telcian nai lo ahih manin ama i hanciamna thu, thatang hanciam thu tawh a kingah zo ding bangin na ngaihsun lai ahih manin bangzah vei maisak ding ka hi hiam cih bangin Topa Jesu kiangah ciangtanna tawh dotna a dong ahi hi. I subpoint nihna dingin ah bang deih ka hi hiam cih leh Jesu in ciangtan nei lo dingin dawng kik. Jesu in ciangtan nei lo dingin dawng kik. A neu 22na. Jesu in sagih vei dongin maisak in kong ci kei hi. 70 mun sagih vei dongin maisak in. 70 mun sagih vei dongin maisak in kong ci hi. Hih lai-ah i Topa Jesu in 70 mun sagih vei a cih ciangin 490 vei a gennopna hi lo a, mawhna sim toto lo ding, mawhna ciamtehteh lo ding, mawhna khol toto lo ding hong ci nuam hizaw hi. Tua bek tham loin Rabbi-te in a hilh uh thuhilhna man lo ahi. Mi khatpeuh i tungah a hong khialh khak ciangin i maisak ding zah ciangtan neihnate a nialna le thu-um mite sungah, piangthakte sungah mawhna kiciamteh lo a, a vek siang sitset a i kimaisak ding a hong hilh nopna ahi hi. Mawhna i maisak ding zah i sim toto a i ciangtan ciangin tua in tawp hun nei thei a, ahi zongin mawh maisakna pen hehpihna tungah a kisuan ahih leh tua in bei hun nei ngei loin mong nei lo ding hi. Gentehna pak bangin ah i lawmte khatpeuh in i i sum nong guksak ding ci bang ni. Tua pen maisak i ngei ci. Khat vei guk, zing ciang guksak leuleu, maisak ngei ci. Thai ciang zong, tua zong maisak lai ngei lawm ci. A li veina guksak ding a, tua na bel hong maisak zo nawn kei ngei i cih le pen, a dena hong maisak i ngei i cih khempeuh zong pen a kimaisak hi loin maw taw, mawhna a kiciamtehteh, mawhna a kikholkhol hi zaw hi. Tua ahih manin ah mawhna i maisak ding zah i ciapteh leh mawhna a kikholkhol hi zaw hi, a kimaisak hi lo hi cih i gen nuam hi. Tua ahih manin Pasian in i mawhnate a hong maisak mah bangin thu-um mi khat le khat zong i mawhnate i lungsim sung pan i kimaisak ding pen i Topa in hong hilh ahi hi. Hih lai-ah bang kimu thei hiam cih leh Peter in a sanggampa tungah bangzah vei mawhmaisakna pia ding cih a lunghihmawhna thu kimu thei hi. A lunghihmawhna thute nungzui dangte tawh kikum a va kinialin va kitawng hi ci loin maw taw. Peter i lunghihmawhna pen aman a lunghihmawhna thu Jesu kiang zuanin Jesu kiang va tunpih kik hi. Jeremiah lian 29 a neu 13na sungah, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi ci hi. Tuni-in hih lai-ah hong pai Jesu Khazih sungah kong it sanggam u le naute, Peter mah bangin ei zong lunghiangna tuamtuam maw taw, buaina tuamtuam, lunghihmawhna tuamtuam i nei kha hiam? I lawm i gualte kiangah i gen hang lah a phi kingah zo tuan lo cih bang danin ah i om kha hiam? Peter in a lunghiangna thute Jesu kiangah zuanin a dot mah bangin ei zong i lunghihmawhna thute, i lungbuaina thute, innkuan vai maw, ahih kei leh i sang vai, i nasep vai maw, i mimal vai tuamtuamte midangte kiangah tun loin Topa kiangah tun ni. Thu dangdangte sangin ah Topa zong zaw ni. Amah lungsim takpi tawh i zon nak leh Pasian in hong dawng kik ding hi. Peter dotna Jesu in dawng kik hi. Ahi zongin Peter ngaihsut bangin dawng kik lo hi. Pasian in ei ngaihsutna, ei geelna, ei lunggulhna bangin hong dawng kik ding hi lo a, ama i zia, ama i geelna bangin hong dawng kik ding hi zaw hi. Ahi zongin ama geelna, ama hong dawng kikna in ei a dingin a hoih pen, a hoih zaw geelna, dawng kikna mah hi den hi. Khat veivei ciangin ah Pasian kiangah lungsim takpi le lunggulhna takpi tawh thu ngen a i ki-apnate Pasian in hong za lo bang tawh kibang thei in maw taw. Khat veivei ciang Pasian in ah ei kiangah a maitang sel tawh kibangin Pasian pen ei kiangah hong daicip tawh a kibat hun zong om thei hi. Tua bang hun ciangin Pasian in i thungetnate hong dawng kik lo hi tuan lo a, Pasian in gamdaihna tawh hong dawng kik hi zaw hi. Tua gamdaihna tawh hong dawng kikna zong ei a dingin a hoih pen dawng kikna mah hi veve hi. Amen. I thulu nihna dingin ah bang teel ka hiam cih leh mawhna a maisak kumpipa le a nasempa. Mawhna a maisak kumpipa le a nasempa. A neu 23 pan 27. Topa Jesu in Peter dotna a dawn khit ciangin gentehna khat na gen thuah lai hi. A neu 23na sungah i et ciangin vantung kumpigam, vantung kumpigam tawh Topa Jesu in na genteh hi. Topa Jesu in leitungah hong pai lai-in vantung kumpigam thu tawh kisai bekbek a tamzaw na gen hi. Bang hang hiam cih leh amah pen vantung pana hong pai ahihna hang ahi hi. Tun ei teng bang zong thu kikum bang leng maw taw, ko BBBC sang pana hong pai teng in ah nai khat sung hong thu kigen leng ko sang thu mah tawm khat bek pa teitei ding maw, a tamzaw phial zong ko sang thu mah hi thei ding. Bang hang hiam cih leh ko pen BBBC sang pana hong pai kei ciang uh a, tua mah banga i Topa Jesu zong vantung pana hong pai Pasian ahihna manin leitungah hong pai ahi hangin maw taw, vantung tawh kisai thu bekbek mah hong limgen zaw ahi hi. I Topa Jesu pen Pasian ah, Pasian lah zaza Pasian, mihing zaza mihing mah hi-in pianzia nih a nei person khat hi cih zong genthuahna nuam lai hi hang. Tua banah kumpipa, kumpipa cih kammal pen Pasian a gennopna hi-in nasempa, nasemte ahih leh nang le kei, thu-um mi nang le kei a hong gennopna hi. I subpoint khatna dingin ah nasempa in a loh zawh loh ding leiba tampi nei. Nasempa in a loh zawh loh ding leiba tampi nei. A neu 23 pan 25. Nasempa in kumpipa tungah talent 10,000 leiba nei ci hi. Mate lian 20 a neu 2na sungah i et ciangin denarius khat pen nasemte i nitha khat ahihna kimu thei hi. Hih hun lai-in talent khat pen denarius 6,000 tawh kikim ci hi. Nasempa dingin ni 6,000 tha cihna ahi hi. Tua ahih leh talent 10,000 pen nasempa dingin ah ni million 60 nasep ahi hi. A kumin tuat leng kum teng khat le 64,830 kim bang nasem a a loh kik a kul ding ahi hi. Nasempa in a nuntak sung tawntung sun le zanin ihmu lo liangin na sem phial ta le zong a loh kik zawh lo ding leiba kumpipa tungah a nei hi. Tua bek tham loin Greek-te kammal ah 10000 cih kammal pen nambat lian pen, nambat tam pen ah a zat uh kammal hi-in, cihnopna ah nasempa i leibat pen a kisim zo lo ding leiba, a kisim thei lo, a kiciangtan thei lo leiba a gen nuam ahi hi. Hih lai-ah Topa Jesu in a gen nop taktak bel ahih leh nasempa i leibat pen mihingtha tawh a kiloh zo lo ding leiba ahihna hong gen nuam ahi hi. Hih in ah bang hong lak hiam cih leh Pasian mai-ah i mawhnate hong lak hi. Nasempa mah bangin nang le kei in zong Pasian tungah leiba lianpi i nei hi. Tua in mawhna leiba ahi hi. I mawhnate a neu maimai peuh hi lo hi. Late 51 tang 5-na sungah hong gen mah bangin i nu gil sungah i om lai pek pan mawh neite hi hang a, tua bek tham loin Roma lian 3 a neu 23-na sungah, Roma lian 3 a neu 23-na sungah zong mi khempeuh mawh ciat uh a, a hong honkhia Pasian tawh kigamla hi ci hi. Pasian tungah i loh kik zawh loh ding leiba a neite i hi hi. I sap poih nihna dingin ah nasempa in a ngak lai nang ngenin kumpipa in maisak. Nasempa in a ngak lai nang ngenin kumpipa in maisak. A neu 26 pan 27. Dena i gen ahi, nasempa in ah kumpipa tungah leiba tampi a khan sung tawntung, a nuntak sung tawntung a loh kik zawh loh ding leiba nei ci hi hang. Tua khit ciang kumpipa in ah loh zo lo ahih mana leiba loh zo lo ahih mah cianga amah le ama kipan a zi le a tate zuak dingin a neihsa khempeuh zuak in ah tua a leiba a loh kikna dia thu pia hi. Tua khit ciangin nasempa zong kumpipa mai-ah poksukin, Pu aw, hong ngak kei kai lai in, a vekpi-in nang kong loh ding hi, a ci hi. Hih lai-ah nasempa kammal pen kumpipa mai-ah kiniamkhiatna kammal ahi hi. Ahi zongin a kamciam piak pen dena i gensa mah bangin a hi thei lo ding kamciam, a loh kik zawh loh ding kamciam, a piang thei lo kamciam ahi hi. Nasempa in mihing tha tawh a loh kik zawh loh ding leiba kumpipa tungah a neih lam kumpipa in thei hi. A mihing tha a sepna tawh a hih theih ngiat loh ding lam zong pen kumpipa in thei hi. Tua ahih manin kumpipa in a leiba khempeuh maisak hi. Kumpipa in a leiba khiam hi ci loin a leiba khempeuh maisak hi ci. Tua in ah Pasian lungtang hong lak hi. Pasian in na hoih i sep manin hong maisak hi lo a, amah in hehpihna Pasian, itna Pasian ahih manin i loh kik zawh loh ding leiba khempeuh, mawhna leiba khempeuh hong maisak hi zaw hi. Amen. I Topa Jesu in ah hih mawh maisakna, mawhna maisak kumpipa tawh kisai mah gentehna dang khat nong pia hi. Luka lian 15, a neu 11 pan 24-na sung i et ciangin papi khat in tapa nih a neihna kimu thei hi. A nauzawpa in ama gam luah ding khempeuh a pa kiangah ngenin a pa inn pan paikhia hi. Tua khit ciang a paina khualgam lapi ah gualnopna lamah uangtat mahmah in a neihsa khempeuh thangzat hi. A neihsa sum le pai khempeuh leitung gualnopna lamah zang khinta hi. Talent 10000 leiba a nei nasempa mah bangin a nuntakna a mailam ding lamet bei-in hong om hi. Tua bek tham loin tua ama omna gamah kialpi nasiatakin hong tung hi. A nek ding an la nei nawn lo, sum le pai la nei nawn lo, kuamah in awlmawh nawn lo, kuamah in phawkkhakin zong nei nawn loin hong om hi. Tua khit ciangin tua a omna gamah gammi khat va beel hi. Tua belhpa in gamlakah vok cing dingin va sawl hi. Vok cing dingin a sawl hangin a nek ding an vaihawmsak tuan lo hi. Vokte in a nek gamlak begapte nangawn duhgawh mahmah dinmunah hong om ciangin amah le amah hong kiphawk kikin, a neu 17-na pan simsuk lehang, ka pa cial nasemte in an nek ding khamkhop cih thadah, khamval zong tampi a neih laitakun kei a puksi ding ka hi ta hi. Kei tho-in ka pa kiangah ka ciah dinga, Pa aw, Pasian tung le nangma tungah ka khial zo hi. Na tapa cih dingin zong ka kilawm nawn kei hi. Na cial nasemte khat bangin hong koih in ka ci ding hi, a ci hi. Tapa taimangpa in lametna khat bekbek nei lai hi. Tua in a pa kiangah ciah kik ding cih thu hi. A pa kiangah, a pa kiang panin a ngah gam, sum le pai teng khempeuh lah bei khinta ahih manin a pa kiangah kisik kik a mawhmaisakna a nget ding cih sim loh ama lam panin ah planning khat zong om nawn lo hi. Tapa taimangpa inn lam zuanin a hong ciah kik ciangin a pa in a gamla panin na galmuh a, khasiat huaisa in hehpihhuai sa ahih manin na dawntuah in delhin ngawng kawi-in na nam hi. Tapa taimangpa a kisik kikna teng a pulak khit ma-in a pa in na maisak khin hi. Tapa taimangpa in a kisik kikna teng a gen kik khit ma-in a pa in kicing takin na sang kik khin hi. Tua ciangin a pa in bang ci ta, puan hoih penpen silhsakin a khut ah zungbuh butsak a, khedap hoih pen zong bulhsak hi. Tua bek tham loin bawngno kah thau kaikhia in an lim pen tawh na vak hi. Tapa taimangpa in a pa kiangah a lei a ngah gam le gam teng a pa kiangah pia kik lo hi. Ahi zongin a pa in a mawhna teng maisakin tapa za mah pia kik veve hi. Hih lai-ah Topa Jesu in bang hilh hiam cih leh, nasempa in kumpipa kiangah a ngak lai nading ngen a, ahi zongin kumpipa in a leiba khempeuh maisak hi. Pasian in ama tungah kamciam i piak manang maisak hi zenzen lo hi. Topa aw, zu dawn nawn peuhmah kei ning ei, guihtheih khamtheih tawh kisai peuhmah khoih nawn kei ning ei, cih bang a maw taw. Topa aw, Lai Siangtho sim hong hahkat ning ei, thuk ngenngen ning ei, hong kikhawmkhawm ning ei, cih bang a kamciam, kamsiam hoih i piak manin ah Pasian in i mawhnate hong maisak hi zenzen lo hi. Amah in nakpi taka a hong hehpihna tawh i mawhnate hong maisak hi zaw hi. I Pasian kiangah khut guak pek tawh i pai ciangin aman a kicing hehpihna, a kicing mawhmaisakna tawh eite nong dawntuah hi. Amen. A thumna ah mawhmaisakna ngah nasempa in mawhna maisak nuam lo. Mawhmaisakna ngah nasempa in mawhna maisak nuam lo. Tua i gen teng khit ciangin ah a neu 28na ah simsuk lehang, tua nasempa paikhia a, ama sum denarius 100 a ba a lawm nasem dang khat tawh a kituak hi. Dena i gensa mah bangin ah denarius 1 pen nasemte ni thakhat hi a, hih a lawmpa leiba pen a tam lo leiba le a kiloh kik zo ding leiba ahi hi. Tua ciangin amah in tuapa manin gawlmek a, nong sumbat hong lo in a ci hi. Hih lai-ah nasempa pen gilloh vai mahmah mawk hi. Sum kisik a gawl kimek pen kei bang tu ciangciang za nai lo hi. Sanggam laituite bang le sum a kisik uh ciang vua maw taw, inn sung kilut phei in ah, ni tampi kheng zo ta hi, ci a la kisak huauhuau ci in ah. Tua le inntekpa zong na tei veve ciang a guitar man lian, ngak in, ngak in, thuak in, thum lo in la ngak in, ci a kidawng letlet ci ven maw. Ei mite in pen la pen kizang thei mahmah sa ing. Khatvei bang khua khat ah tangval no hon khat in nungak hel in ah, tua nungak hel nu kiangah deihtak zawl thu va gen uh. Tua khit ciang a ciahkhiat tak ciang a, a tangvalpa in ah a lawmnu a ciahkhiat kawm a la sa lian, lungdam huai hi, ci a pat leh a lawm ngaih nu in nang kong teel lo na ci mawk ahih ciang a, a zinglam ciang hawh kik nawn lo, a phi kitel pah ci khang maw. Tua bel a thu tuam a kong hel pat hi in ah, i sapoih khatna dingin ah, a naseppihpa in a ngak lai nadingin ngen. A naseppihpa in a ngak lai nadingin ngen. A neu 29. Hih dena mawhmaisakna ngah nasempa in ah a lawmpa denarius 100 a lawmpa kiangah sum a sik ciangin a lawmpa zong a khepungah bokin, hong ngak keikai lai in, a vekpi-in nang kong loh ding hi, ci-in a thum hi. Hih kammalte pen dena nasempa in a kumpipa kiangah a ngetna kammal mah tawh kibang hi. Matthew Henry in bang ci hiam cih leh, hih kammalte in ah kiniamkhiatna le lunggulh ngeungauna hong lak hi ci hi. Ahi zongin hehpihna ki-awlmawh lo kha mawk hi. I sapoih nihna dingin ah, a naseppihpa tungah hehpihna nei loin thong sungah khum. A naseppihpa tungah hehpihna nei loin thong sungah khum. A neu 30. Ahi hangin tuapa in mang zo lo a, a leiba khempeuh a loh khit mateng a lawmpa thong sungah a khum hi ci hi. Hih mawhmaisakna ngah nasempa in a lawmpa leiba teng a maisak ding sangin thong sungah khum ding teel zaw hi. John MacArthur in a hilhna ah, hilhcian a gelhna ah, hih mawhmaisakna ngah nasempa pen hai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh a lawmpa in a leibate thonginn sung panin loh kik zo ngei lo ding hi ci hi. A kammal dang khatin gen lehang, mawhmaisakna ngah nasempa in ah a kumpipa hehpihna, a dena hehpihna ngahte mangngilh ta cih ding ahi hi. A taktakin ci lehang, a lawmpa thong sungah khum sangin maw taw, amah deih kha thum khawng ngaksak lai ziau le maw. Dena i gen, denarius 1 pen ni thakhat ei cia, ni tha 100 khawng, kha thum sung khawng sem lai in ah ngaksak lai leh a hi thei ding leiba hi. Ahi zongin hih nasempa in ah ngak nuam lo bek tham loin thu khenin thong sungah va khum lai mawk hi. Mihingte in Pasian hong hehpihna, Pasian hong lainatna, Pasian i hong maisaknate i mangngilh khak ciangin midangte tungah hehpihna i neih kik ding pen ki-awlmawh nawn lo kha thei hi. A lina ah mawhmaisakna ngah nasempa tungah thukhenna le vauna. Mawhmaisakna ngah nasempa tungah thukhenna le vauna. A neu 35 pan, a neu 31 pan 35. Sapoi khatna dingin a naseppihte in thupiangte kumpipa kiangah gen. A naseppihte in thupiangte kumpipa kiangah gen. A neu 31. A lawm nasem dangte in ah dena mawhna a leiba kimaisak nasempa in a lawmpa leiba denarius 100 a maisak nop lohnate a theih uh ciangin a lung uh nuam het lo ahih cianga amau zong a pu kiangah thupiang teng khempeuh va ko uh hi. Hih lai-ah bang kimu thei hiam cih leh Pasian mai-ah mawhna maisak nuam lote kiimcip thei lo hi. Pasian in i hihna khempeuh, i gitlohna, i lungsim sung pan maw taw, i thuppih mite mawhna i maisak nop lohna khempeuh zong hong thei gai hi. Late 139na sungah i et ciangin Pasian mai-ah a kiselcip thei bangmah om loin Pasian in na khempeuh a theihna, Pasian in i sung i pua i hihna khempeuh hong telna kimu thei hi. I Pasian pen a kikhem thei lo Pasian, na khempeuh a thei Pasian ahi hi. Pasian thu mang loin a lehtai zawnah kuamah in Pasian thu mang lo hi lam thei lo hi. Ahi zongin Pasian in na thei a, a paina lamkalah huih khauh mahmah in na dawntuah hi. A tomin gen lehang a niam penna mun tuipi sung tawng, tuipi taw, ngapi gil sung tung hi. Ngapi gil sungah omna pen a maimawhna hang zong ahi hi. Ahi zongin a lungdam huai thu leuleu, khat leuleu ah a niam penna mun panin a sapna aw Pasian in na za in na dawng kik hi. I Pasian pen a niam penna munah zong a om Pasian ahi hi. Mun khempeuh ah a om Pasian ahi hi. Pasian in i hihna, i khialhna, i gitlohna, kuamah in hong muhpih theih lohna i lungsim pana i mawhnate hong theih mah bangin kuamah hong theihpih lo ahi i lungsim natna tuamtuamte, i veng i pamte zong theihpih lo ahi i lungkhamnate, i mimal haksatna, kuamah hong theih loh kala maw taw khuamial sungah i kah simsimnate ahi phial zongin lungsim natna tuamtuamte Pasian in hong theihpih cih thu hi leuleu hi. Tua i Pasian in hong theihpih ciang bek hi loin hong ompih in hong huh nuam Pasian ahi hi. I sappoih nihna dingin ah kumpipa in a gilo nasempa mawhsakin thu khen. Kumpipa in a gilo nasempa mawhsakin thu khen. A neu 32 pan 34. Kumpipa in dena thupiang khempeuh a zak khit ciangin tua nasempa samsakin nasempa kiangah, nang a gilo nasempa aw, nong thum manin na leiba khempeuh kong maisak hi, ci hi. Nasempa in kumpipa kiang panin hehpihna, lainatna, mawhmaisakna a kicingin ngah hi. Tua khit ciangin kumpipa in nasempa tungah dotna khauh mahmah dong kik hi. A neu 33na ah, nang kong hehpih bangin na lawm nasempa na hehpih ding kilawm hi lo ahi hiam? Hih dotna in ah i Topa Jesu i lungsim hong lak hi, hong theisak hi. Mawhmaisakna i ngahna pen Pasian le mihingte, ei le Pasian i kilem nading bek hi lo a, midangte tungah zong mawhmaisakna i piak kik ding hong lam-en ahihna kimu thei hi. A diakdiakin i thuppih mite tungah, i Khristianpihte tungah mawhmaisakna a pia dingin ah i Topa in ah nong lamen hi. Kumpipa in nasempa gamtatna pen a galte, midangte, a theih ngei loh mite, khual mite, gamdang mite khatpeuh tunga a gamtatna tawh na tehkak loin, a naseppih a lawmpa tunga a gamtatna tawh na tehkak hi. Khat veivei ciangin innkuanpihte, i lawmte, i pawlpi mite, i music tumpihte, eina, i worship makaihpihte, tuate zong hi thei ding hi. Hih lai-ah bang kimu thei hiam cih leh, mawhmaisakna pen i thuppih mite sung pan a kipalhkhiat loh phamawh ahihna kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh, nasempa in a naseppih a lawmpa maisak nuam loin a lawmpa tungah hehpihna a neih ding mangngilh hi. Tua ahih manin kumpipa in thu khenin a leiba khempeuh a loh zawh mateng mi bawlsiate khut sungah ap hi. Piangthakte in i thuppih mite mawhna, midangte mawhna maisak nuam loin lungsim sungah i kep nop a maw taw, i ciapteh tentan nop ciangin i sungtawngah gimna lianpi kinei hi. Nasempa pen den in ah i min piak masakna, mawhmaisakna ngah nasempa hi a, ahi zongin a sunga om Pasian i hehpihna a kilatkhiatsak loh ciangin a gilo nasempa ci-in sapna ngah hi. Tuni-in nang le kei zong i pianthakna, Pasian hong piak hehpihna hangam tawh i ngah gupkhiatna thu bel tan kik kei mah ni. Ahi zongin Pasian thu i man loh a, Pasian deih bangin i gamtat loh ciangin Pasian tanu gilo, Pasian tapa gilo cih khawngin maw taw sapna kingah thei hi. Hih lai-ah i Topa Jesu in i thuppih mite mawhna i maisak nop kei leh hotkhiatna kitan kik thei hi cih a hong gen nuam hi lo a, Pasian hehpihna, Pasian maisakna a ngah kha mi peuhmah in a thuppih mite mawhna a maisak ding kilawm hi ci-in a hong hilh nopna ahi hi. Hih thukhenna tungtawnin ah i ngaihsut ding thu in ah Pasian in mawhna a maisak nuam lote serious lak mahmah hi. A diakdiakin thu-um mi khat le khat i kikalah mawh kimaisak ding a kisap hun ciang. Topa Jesu in mi khempeuh mawhna a maisak dingin hong hilh hi. Tua banah a diakdiakin thu-um mi khat le khat i mawhnate a kimaisak dingin ah hong limgen phadeuh nuam le hong limhilh phadeuh nuam ahi hi. I sap poih thumna dingin ah Jesu in lungsim pan mawhna a maisak dingin hong hilh hi. Jesu in lungsim pan mawhna a maisak dingin hong hilh hi. A neu 35. I Topa Jesu in hih gentehna pen a khauh mahmah mimal a kivauna tawh na khupkiau se hi. Simsung pak vel lehang, note in zong na sanggampa nang tunga a hong khialhnate na lungsim panin na maisak kei leh vantunga a om ka Pa in tua mah bangin nang tungah a hong bawl ding hi, a ci hi. Hih lai-ah i Topa Jesu in mihingte in hong muhpihna, i gamtatna, action bek tawh mawhmaisakna a gen nuam hi lo a, kuamah in a hong muhpih theih lohna, Pasian bekin a hong muhpih theihna mun i lungsim tawng panin a maisak dingin hong gen nuam zong ahi hi. Khat veivei ciangin mihingte in hong maisak i ngei, ci-in mah tawh i kam bek tawh kici ziauziau thei hi. Na mawhna bel kisih nuamsa mawh kei o, maisak i ngei, kici pong. Ahi hang i lungsim sungah hehna kikem thei lai veve mawk hi. Tua bang maisakna in maisakna man taktak hi lo hi. I Topa Jesu in maisakna man taktak hong hilh zo hi. Maisakna man taktak pen lungsim tawng pan kipan ding hi. Maisakna man taktak pen lungsim takpi tawh hi ding hi. Maisakna man taktak pen thukkik nopna kihel ngiat lo ding hi. Maisakna man taktak pen khasiatna, thangpaihna, nasakna om nawn lo ding hi. Maisakna man taktak in ciangtan nei lo ding hi. Pasian innkuanpihte sungah mawhna a maisak nuam lo mite in mun nei lo hi. Hih lai-ah Topa Jesu in dena i gensa mah bangin midangte mawhna i maisakna tawh hotkhiatna kingah hi a ci nuam hi loin, Pasian hehpihna, Pasian i maisakna tawh a kisukha taktak mite lungtang puakzia ding hong lakkhia hi zaw hi. Joseph nuntakna bangin pak lehang, Joseph le a sanggamte in kitelkhialhna lianpi nei uh hi. A sanggamte in amah mudahin sila bangin zuak uh hi. Kum tampi sung Egypt gamah na semin sila in om hi. Ahi zongin Pasian in ama tungah a hehpihna lakkhia in thonginn sung pan kumpi dinmun dongah lamto hi. Pasian in Joseph tungah a hoihna lakkhia in a thuaknate a hoih lamin heisak hi. Joseph in a sanggamte tawh maitang kituahin a kimu hun ciangin siatna tang dingin siatna thukkik lo hi. Piancil a lian 50 a neu 19 pan 21na sungah en lehang, Joseph in amaute kiangah, "Lau kei un, bang hang hiam cih leh Pasian munah om ka hi hiam? Note in ahih leh kei tungah a sia dingin na ngaihsun uh a, ahi zongin Pasian in a hoih dingin ngaihsun a, tuni mah bangin mi tampite nuntak theih nadingin a bawl hi. Tua ahih manin lau kei un, note le na taneute uh kong vak ding hi," a ci hi. Amah in amaute hehnemin hoihtakin a hopih hi. Joseph in a sanggamte mawhna a lungsim panin maisak hi. Hih bang maisakna pen Jesu Khazih lim le mel sutna taktak ahi hi. Joseph in amah tawh a kinai pen ahi a sanggamte mawhna maisak hi. Amaute kilawm manin a maisak hi lo a, Pasian hehpihna, Pasian i geelna a tel manin Joseph in a maisak hi zaw hi. Tuni-in ah hih lai-ah hong pai sanggam u le naute dotna khat hong dong nuam ing. Mawhna a maisak nuam lo nasempa mah bangin i tungah hong kisemkhial, hong kipaukhial kha pak lellel maw taw, mawhna pawlkhatte maisak nop loh i nei kha hiam? Tuni panin maisak ding kisin ni. I maisak loh phamawh hi. Bang hang hiam cih leh mawh maisakna taktakin ciangtan nei lo hi. Mawh maisakna taktakin khentuam nei lo hi. Pasian ukna sungah mawh kimaisakna in ciangtan nei lo hi. Peter in bangzah vei maisak ding ci-in ciangtan nuam hi. Ahi zongin Jesu in Peter nuntak zia thak pia hi. 70 mun sagih vei pen 490 hi a, ahi zongin Topa Jesu in 490 vei a gen nuam hi loin, mawhna maisak in ciangtan nei loin mawhna maisak gai ding cih hong gen nuam hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh ei tunga Pasian hong piak maisakna in ciangtan om lo mawh maisakna ahi hi. Ei tunga Pasian hong piak mawh maisakna in ciangtan om lo maisakna ahi hi. Pasian tungah leiba tampi i nei hi. I sepna tawh loh zawh ding hi peuhmah lo hi. I mawhna thaman loh kik nading gen loh, i hoihna tawh thaman sang ding hi leng zong tuivot hai khat zong a dawn zo lo dingte hi hang. Ahi zongin Pasian in Jesu Khazih sungah a kicingin mawh maisakna hong pia zo hi. Pasian innkuanpihte sungah a diakdiakin thu-um mite lakah mawhna kiciamteh lo a, mawhna ciamteh a, mawhna a maisak nuam lote adingin mun om lo hi. Pasian innkuanpihte sungah a diakdiakin mawhna a maisak nuam lo, mawhna ciamteh nuam lote adingin mun om lo hi. Tua ahih manin tunin Jesu in khat le khat mawhna a kimaisak dingin hong sam hi. Khat veivei bek a maisak dingin hong sam lo a, a tawntunga a maisak dingin hong sam hi. Tawmkhat bek a maisak dingin zong hong sam lo a, a vekpi-in a maisak dingin hong sam hi. Kampi bek tawh a maisak dingin hong sam lo a, lungsim tawng pan a maisak dingin hong sam hi. Ciangtan om lo mawh maisakna in ciangtan om lo Pasian hong hehpihna kilatkhiatna ahi hi. Ciangtan om lo mawh maisakna in ciangtan om lo Pasian hong hehpihna kilatkhiatna ahi hi. Tuni-in ah i gen om mah bangin ah Pasian in a lian mahmah ama tunga mawhna leiba i neihte a Tapa Jesu Khazih tungtawnin a hong maisak mah bangin tua maisakna a ngah thu-um mi nang le kei zong mawhna kampau khialhna khat peuhpeuh ahi zongin maw tawh mawhna tuamtuam a kimaisak kim zo ciat dingin mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia hen. Lungdam hang in ah, tu-in ah kei hun a khak nadingin ah Pau Tuang in Pasian min phatna la khat hong sa hen la, tua khit ciangin chairman pa hong kah tuan hong zang kik le maw. Lungdam hang ei, Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen o.